Biakam an cheuhmal ning kong ah khan cheuhmal an thiam lo ahcun piah cheuhmal thiam lo hi kannih Laitlang boruak an tah biana ah cheuhmal an thiam lo buin ca zong cawng Pathian an duh tuk ko i Pathian ṭih bu tein Bible an chim an chim he te an chimh hna i minung tampi thazaang an la. A caan ahcun an chimmi kha nang na chimmi he aa khat lo. An hrilhfiah ning aa khat lo. Nan hrilhfiah aa khat lo nain aa khat lo bu pin thazaang an lak ko ah ta ma cu a poi maw? Cuticun hrilhfiah ko hna seh law mipi nih an nun ah thazaang an lak ko si ahcun cu poinak ngei maw zeitin dah na kan let ko hnga maw? Na biahalnak hi khi taki taki let bak si a tha taktak mi si. I tahchunhnak in na chimmi kha kan vun bawmh a si siah cun a sau lai lo te ka zumh i Genesis dal 15 nak i Abraham le Pathian bia ne kamnak kong i san cheu i Abraham a ngut kha Lai evangelist pawl nih an chimmi cu zeitinak ca dah an chim te cun thlacam peng u tinak ca khan an chim. Ngu lai u cih biakṭheng mei kha kau peng u, thlacamnak mei khut peng u, thlacam peng u tinak ca khan an chim i thlacam peng u ti cu a ṭhami si. Biakam thar ah a timi si caah thlacam peng u tinak khan thazaang an la nain cu thlacam peng u an ti an thazaang an peknak i Bible ca an lakmi tu kha hmaan lo. Ti ma cu cu ta a poi maw ti khi na na phi cu si. Uh, zeitindah kan leh hnga tiah cun cunak i a ṭha deuhmi cu thazaang zong lak ṭung i a hmaanmi a ṭhohṭha he thazaang pek kha a ṭha bik cu a si ti hi na sinah chim ka duhmi si. Cun khatian kal lengmang a si siah cun thazaang cu chikkhat te cu an la nain hmailei ah khan anmah tein makhana pawl kha an dir thiam ti lai lo. An dir thiam ti lai lo nak cu Genesis dal 15 nak kha thlacamnak kong khan an lak lai anmah tein Pathian biatak ah khan foundation an ngeih ti lai lomi kha a piahtana mi cu si. Cucaah zei khawmhmanh sehlaw Bible ca na cheu dih hnu lawngah Pathian bia na chim awk si ti kha cu ka chim duhmi cu si cu a si hrim lo sihmanhsehlaw Bible ca ningcang tein cheuhmal khawh hi cu zuam duhnak ngei peng usih. Ningcang deuh in cawn duhnak cu ngei peng usih ti tu cu thawngṭha chimtu vialte sinah thazaang pek zong ka vun duh ngaingai mi si. Ka chim tawnmi cu Laimi thawngṭha chim a tam deuh hi a tam deuh ka ti zakhat ah 50 nak tam ka ti lai cu a tam deuh hi an sermon le an Bible calakmi ai kaih lomi lawng te si. Laimi phungchim paohpaoh hi Bible ca an lakmi le an chimmi an sermon hi out of context lawng te si. Context an zoh lo. Ho nih dah zei lio ah zeitik ah dah chim i kannih nih zeitindah kan lak lai timi a pehtonh lomi ngawt lawng te an si. Ti tu hi cu al awk ṭha loin ka chim ngam ko. Kan pahnih te Facebook i an rak halmi ka vun tenh ta lo lai mu ka dang kan kal han ah i an hal nak sau cang i comment kha a lanh thluahmah cu kan hmu ṭhan ti lai lo i i hmasa Bible ca kan lehnak kong he pehtlai khan khan USA in Pu Chan Thang nih rak halmi si i nan Bible caah khan Kalati khuami Kalati khua tiah nan lehnak um e ti Kalati khua si lo peng deuh si lo maw tiah ti ka vun zoh i introduction a va um hnga a chungah cun ka hmu lo na te khan zeitin dah si hnga? Veisala Kalati khua a si siah cun Kalati khua kan ti sual a si siah cun kan palh kha si hnga i Kalati khua ti a hmuh sual siah cun kan palh kha si hnga i Kalati peng ti awk kha a si hnga. Kan i lawm i hika Biakam Thar kan rak chuah zongah khan thawng kan rak thanh i hika i nan kan palhmi a ummi paohpaoh kha phone zong in email zong in rak kan bawm u tiah ca kan rak thlah i mah Biakam Thar kan lehmi chung zong hin remh ding tampi a um i makha chung i Kalati peng ti dingmi khua kan timi a vun kan bawmh khawh zong kha kan i lawm tuk ti kha biahaltu sinah lunglawmhnak zong vun chim chih ka duhmi si. Cun pakhat cu Jesuh tukforhnak in lio ah khan Satan nih tlang ah kaipi i vawleicung vialte kha hmuhsak dih zeitindah hmuh dih khawh lai mi cu ti si. Facebook in an rak halmi ṭhiamṭhiam. I si. Sullam dang ngei sual hnga maw, chim duhmi dang um hnga maw, zeitindah kan hrilhfiah lai ti si. Tahchunhnak ah buanchukcho a tlun lio ah buanchukcho nih vawleipi a khuh dih maw, a khuh dih lo maw ti kha biahalnak tampi um. Asinain buanchukcho nih ai tinhmi cu vawleipi khuh kha si loin vawlei i a nungmi thilnung Pathian nih biaceih a duhmi thah kha buanchukcho nih ai tinhmi a si. Cucaah cun buanchukcho nih vawlei pumpuluk ti nih a zual le zual lonak nakin Pathian nih biaceihnak an cung i tlunter a duhmi hna paoh an rak thihmi kha buanchukcho nih ai tinhmi a si. Cu bantuk cun atu i Jesuh le diabol tiah ka ti lai cu Jesuh le diabol ramcar an kal i an i tukforhnak ah vawlei pennak vialte hmuhsak dih a timi kha vawlei pumpuluk vialte a si khi a hau in ka thei lo i anmah le pennak sunpar le ngannak vawlei ai dawhnak a langhter a si siah cun cucu vawlei pumpuluk ti he khan a sullam ai khat ko. Vawlei pumpuluk kha nihin ah nichuah nitlak atu biahaltu pa nih vun hal laimi cu nichuah nitlak pei um cu ti khi a ti duhmi si le zeitindah nichuahnak nitlaknak kha an hmuh ti khi a hal duhmi si le khakha Bible nih a chim duhmi si lo. I a chim duhmi cu vawlei sunparnak, vawlei ai dawhnak, a ṭhatnak a hmuhsak ti kha a chim duhmi a si ti kha vun chim ka duh. Atu ah khan a vun ka zong vun langhter i vawlei cung i tlang sang cu Everett tlang si kaw cu hmanh cun vawlei cung i khua zakip hi hmuh khawh a si hrimhrim lo. Hmuh khawh lonak kha tam tuk. Asinain zeitindah cunak i tlang sang maw a rak um hnga? A si kun lo ah zei tlang dah si hnga? Si. Ti kha. Si, si, si. Atu ka vun chim bantuk khan vawlei cung pumpuluk kha a cung he tang he sir he nichuah nitlak he voikhat a hmuh dih tinak nakin vawlei sunparnak a hmuhsaknak tu kha chim duh deuhmi si ti kha vun chim ka duhmi si.